Itu tuyul kan? Ngomong apa? Tuyul. Terima kasih. Mak, Ngamen sembarangan. Tuyul terima kasih. Masa gue suruh ngamen di kuburan? Ya, sok tahu. Lo sekarang Udah tahu ngamen gak ada orangnya. Ada orangnya nggak? Itu barusan tuyul. Tuyul. Ada orangnya. Ngomong-ngomong lu. Punya suami nggak boleh diikutin sama istri. Sok tahu lu. Kesel kan? Rumah kalau ngamen berdua. Jangan begitu. Ini kan siapa nih? Ngomong-ngomong lu. Apa? Sama juga ngerusak lingkungan. Nih taman sengaja dibikin, dirusak. Nih sama juga ngerusak lingkungan lu. Ih, saya mah cuma nyabut satu doang. Enak aja lu. Siap. Apa? Ngambek lu. Apa? Lu tuh mau ngamen sekarang. Coba kita mau nyari rezeki. Iya. Ngerti nggak lu? Iya, tahu. Lu coba mulut lu nyanyok, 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 nyanyok begini lah. Udah Biar mulut ini juga mulut buatan siapa coba? Buatan siapa? Ya, gue tahu buatan yang Maha Kuasa. Nah, tahu lu. Iya. Nah, ini mulut buat siapa coba? Buat siapa coba? Gue tahu buat gue. Loh, lu. Untung, untung. Tahu ngatain mulut-mulut. Kan biar mulut begini. Sekarang Iya. kita perkara ngamen. Hah? Kemarin coba yang kemarin kayak kemarin lu ngamen. Kenapa? Dibayar 100 ngedumel lu. Hah? Ya jelas dong. Mau ngapa? No, uangnya uang apa tuh? Uang Jepang dibayar 100. Mikir dong. Nah, lu ngamen kemarin lari-larian kenapa lu? Gua tahu. Hah? Gua tanya kenapa lari-larian kenapa lu? Coba kenapa? Gua nanya kenapa lu? Digogongin anjing. Ngamen diuber anjing aja lari lu. Sok tahu. Kalau mau ngamen sendiri-sendiri dah. Ngomong-ngomong tuh vokal lu belum beres biar ngamen juga. Ngerti Ya. vokal? Apa tuh vokal? Jangan diem kayak burung lah, diem aja no. Ya itu apa? Vokal. Ah, ah. Mesti belajar sama gue. Belajar gimana? Nih coba. Gimana? Nih. Nih. Coba nih kalau ini A. Oh gitu. A. M. A. Belum. Biar bagus vokal Iya, iya, lo, iya, jangan iya. malu-malu gue. Iya, iya. Coba nih. Iya. A. Iya, gue demen. A. A. Belum. A. M. M. A. M. A. M. A. M. A. M. A. Lu lagi ada acting. A. Ya urusan gue mau acting mau bagaimana, No, kek? ada di sini segala. Oh, so Eh, tahu. apa lagi? Ya, ya, ya. A. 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 Duh, untung nggak kena. Lu ngomong-ngomong, emang dasar kemarin lu kagak beres ngamen. Heeh. Hah? Iya, iya. Udah nggak usah ikut-ikutan ngamen sama gue deh kalau emang kagak bener lu. Oh, jadi sekarang mau sendiri-sendiri? Mau sendiri. Sok tahu. Mau kalau mau pergi terus. Sana. Sana. Udah, sana Wah, pergi. Oh, sok tahu. Oh, adios amigo. Ya, sok tahu. Tapi gue juga mikir ya kalau nggak ini, gue susul juga dong kalau begitu. Assalamualaikum. Rasa cinta pasti ada. Ada makhluk yang bernyawa. Rasa cinta Orangnya nggak ada. pasti ada. Pada makhluk yang bernyawa. Rasa cinta Dibilain nggak ada. pasti ada. Pada makhluk yang bernyawa. Rasa cinta. Kamu banyak panu ya? Pasti. Yo. Makanya kalau ngamen jangan di sini. Di sana. Di mana? Kuburan. Wah, Wah, masa saya ngamen di kuburan? Kan enak, yang ngamen Dracula, Hah? yang nonton sundel bolong sama tuyul. Wah, situ tuyul kan? Ngomong apa? Tuyul. Terima kasih. Ngamen sembarangan. Tuyul terima kasih. Masa gue suruh ngamen di kuburan? Ya, sok tahu. Lo sekarang. Udah tahu ngamen gak ada orangnya. Ada orangnya nggak? Itu barusan tuyul. Tuyul. Ada orangnya. Ngomong-ngomong lu asal giliran gue main mesti ikut. Asal gue giliran gue kondangan mesti ikut. Ikut. Coba, di mana gue nggak mau kesel sama lu. Saya giliran gue disangka tukang copet, gue digebukin, ditahan, lu kagak ikut. Enak aja. Ntar ya kita kan siapa yang mau itu coba? Mau apa? Mau apa? Nah kan bini situ. Iya. Yang ngebelain situ siapa? Kalau ada apa-apa. Oh gitu. Makanya nih. Apa? Apa? Sombong apa? Hanya makanya kalau mau nyanyi tuh tanya dulu nih sama bini. Emang kenapa bini? Lo tahu nggak? Siapa? Madonna. Wah, gila Madonna. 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 Lu penyanyi luar negeri. Luar negeri. Kenapa? Umur 3 tahun. Siapa coba yang ngajarin? Siapa coba yang ngajarin? Coba siapa? Siapa? Coba. Oh, lu yang ngajarin? Nah. Wah, bini gua keren juga ngajarin Madonna lo. Nggak sombong. Keren juga. Gitu aja. Terus apa lagi? Hebat juga. Paula Abdul. Tahu nggak? Paul Abdul. Paula Abdul. Hah? Paula Abdul. Abdul kali. Kalau Paula Abdul, kalau Paulnya sih gua tahu. Yang ngajar ngaji lo. Iya. Abdul juga yang ngajar ngaji lo. Iya. Apa hubungannya ya? Ya, apa hubungannya? Nyanyi sama ngaji. Ya, apa hubungannya? Iya, baik mau nanya apa hubungannya? Ya, kagak ada, goblok. Kalau mau nyanyi mah, Ki. Coba. Yang begini supaya kita. Coba, ya. Yang begini nih. Ya. Yang mau rock ada. Rock, gue pengen tahu. Yang mau jazz. Jazz. Jazz apa sih ini? Jazz. Hah? Jazz. Dengerin jangan begitu. Jazz, ya. Blues. Blues. Lah. Jazz, blues, blong kali lu. Masa ada jazz blues? Ada yang satu lagi. Apa? Yang pakai mental segala. Wah, mental. Ya, yang bagaimana nih? Itu yang musik keras apa namanya? Metal. Ah, heeh. Bilang metal aja mental, doi udah lu. Ya orang pakai. Ya. Nih lagunya tau nggak? Coba. Lagunya. Ayo. Baby, baby, bala, bala. Boom. Yeah. Itu. Nah, sekarang tapi kalau yang hebat sih, situ yang bunyi hooknya enak nggak? Gue bunyi hook. Hook. Hook gitu. Ya, yang saya baby, baby, bala, bala. Terus gue hook. Nah, jadi nggak? Jadi. Ayo, kali aja supaya keluar gitu. Ya. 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 My baby, baby, bala, bala. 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 My baby, baby, bala. Gila. Gua anjing, hau, hau. Mau tuh, hu, hu. Sekarang gantian. Hah? Sekarang gantian. Gantian. Apaan lu? Iya deh. Sekarang lu yang hu. Jadi gue yang nyanyi. Iya, iya. Iya. Baby, baby, bala, bala. Sekarang hooknya ya? Sekarang begitu gue nyanyi baby, baby, bala, bala. Oh. Gitu loh. Ya. Oke. Baby, baby, bala, bala. Itu masalah kontrakan gimana? Masalah kontrakan rumah. Iya bener juga ya, kontrakan rumah kita belum bayar ya. Habis ngamen nggak ada pada duit. Gue cek aja. Kontrak-kontrak rumah bilang aja. Hu. Oh iya. Bu. Ma. Belan. Belan lo. Iya, iya. Gua demen juga. Belan. Iya, belan. Me baby baby bala bala. Halo. Lu jadi anjing bener jadinya lu. Wah, lu kali gerilan gue aja. Enggak, gue ngeri, gue biasa diuber anjing, gue ngeri. Nyanyi lu. Bang. Makanya kita nih Kalau ngamen harus secara intensif. Boh, intensif. Itu mesti up to date dong lo. Iya. Ya kalau up to date. Nah, kita.